Na omwancho omorigererie kobwatekana amo nokomentekana kw'ebiina ebike ebike ebi biganetie obogayani kobwatekana amo ne richiko ri'ense ya Kenya eywo ekorwa ribaga ase ebiina ebike ebike gotaikigwa bosio bw'ebigambero nigo egati y'ababagayani ababere bakonyora amaigerio ase egeka korwa ime ase ekaunti ya Kisii goetera ase ekiombe kia Mediation Mediation Training Institute in Africa Nigo banyare koba bakobekerwa chigutu rituko ria rero. Bakoragwa amo nomoteneneri bw'ekiombe ekio Professor James Mang'erere nigo anyare koba gagosegeta omorobori oyio erio koreta omorembe ase abanto bonsi. Twachire omoerio bwe training twarete bosongo iga iga, twego train professional mediators abatenene ang'e na asende among the students ba ba graduate rero. In professional mediation twachire ase eprogram ere na international program, eprogram eye yaito is accredited by the International Mediation Institute, is accredited by Singapore International Mediation Institute and MTI Africa. Abagayani na abanto ba maana sana ase ecommunity ase ogosuluhisha emisoso ekero yatokeire, ebe ya emegondo, echifamilia, ekero ase. Yaikire bono omoerio rero. Twamentire enamba ya mediators tobwate Bosongo na Kisii na Nyamira bara assistie abanto koresolve ebina rikokoira ekina kiaye ekoti buna nabatebeti naende ritang'ani genda ase obogayani genda mediation ebina ebinge bikorera mediation naende nogenderera ekoti chikoti amatuko aya naende chigogotoma back to mediation ekiagera chimaete ng'a mediation works. Igo nongo encourage abanto bonsi baminto Gusii na Nyamira ekero tobwate amatatiso ande onsi, omochando onde bwensi oriomana, ritang'ani totararengereria ng'a ndi tokogenda ekoti, kwanza torigie chimediators echi twatrainiri. Ekero twatwarire training ya mediation nomonene oito iga iga, naende togoaka mbuya mono because the reasons kiagerete nkasoa nainche training eye iga, most cases communities etobwate ebina ebinge buna bono ebina bire Kisii law courts or high courts. Ebina bire almost twatebetigwe almost two point something million naende chibi na ebina biria bikoba registered bikoba filed daily they are not less than 1800. Yogoto train as mediators aiga Gusii community and outside we shall be very useful ase abanto baito chikanisa, chisukuru nonya ne chi amang'ana ya chisukuru chiamagondo. Ebinto ebike ebike binde bitari gochia komenya chikoti, abanto baito banya gochandeka. Na encourage abagusii bonsi pi ase mwabete na abanto bara surrounded kwanza toteme mediation totaragenda ri ritongo erinde rito toragenderere komenya nomorembe ekiagera ekero to.